オリビア・ニュートンさんはオーストラリアで少女時代を過ごしたわけなんですけども、そのオーストラリアで影響を受けた音楽とアーティストについて。So you spend your childhood in Australia, we understand. And what kind of the music or what artist in Australia influenced you, or otherwise you were influenced by what kind of music there? What artist, if you have a specific name? When I was about 15, when I started singing, I listened to a lot of folk music. Australian Joan folk? Baez. No, Joan American, Baez. mainly American influence. Joan Baez, Dionne Warwick, Ray Charles, Nina Simone. They were the people that, for me, were the ones I listened to the most at that time. 15、6歳の頃なんですけども、オーストラリアで聴いてた曲は主にフォークソングで、アメリカのフォークソングだそうです。オーストラリアじゃなくて、ジョン・バイズだとかディオン・ウォーリック。What else? Ray Charles. Ray Charles. He wasn't folk, but that was the... レイ・チャールズはフォークじゃありませんでしたけど、よく聞きました。オリビアさんのお父さんというのはどういう？ We don't know much about your father, and would you tell us about your father? And there's some influence I think you must have received from your father. So if you can tell us about your father. Okay. My father is a professor of language. He was the vice chancellor of a university in Australia. He has retired now, but he is Welsh. Then we went to Australia when I was 5, and he has been at universities in Australia ever since then. He could have been a professional opera singer, but he chose to be an academic, but he has a beautiful voice. 私の父は語学の方の教授で、それから副学長さんですかね、大学のなんだそうです。ただ今は引退をいたしました。ですから彼はいつでもなんですか、教育の方にいたんですけども、じゃあ教育者かっていうと、教育者なんですけども、すごい素晴らしい声を持ってるらっしゃるんで、多分プロのオペラ歌手になれたぐらいのいい、声の持ち主なんですよ。And he has a radio program now in Australia where he talks about classical music because he's an expert in classical music. もちろんお父さんウェルシュなんです。彼女が5歳の時に移住しました。それからお父さん今ラジオのプログラムを持ってまして、クラシックに非常に知識が豊富なんだそうで、クラシックの担当して、ラジオのプログラムをオーストラリアでやっております。そうすると音楽的にはかなり影響を受けてるわけです。So you must have influenced by him in the musical because he's such an expert in opera and classical music. So what kind of the influence do you think you get from your father? I think I always listened. Music was always playing when I was a child, and my father was always singing. And I think it's just hereditary that I inherited a voice. But he used to send me albums of people that he thought I would like. So I think just it's very important for children to hear music when they're young because that starts an interest. お父さんは音楽が好きだったんですが、いつも音楽を家でかけてましたんで、私の周りはいつも音楽がかかってましたんで、それは非常に重要なことだと思います。特に子供が小さな時に音楽に接している、音楽の中にいるということは大切なことだと思います。それから私の声自身も多分父親の声をだいぶ受け継いでるんじゃないかと思います。ですからこれはうちに限らずどんな人でもですね、子供の小さい時に音楽に接してあげてあげるということは大切なことだと思います。一番お父さんとの思い出で心に残ってることは何ですかね。So again, what is the most memorable things with your father? Most memorable? Singing loud in church. 教会で一緒に大声で歌ったことかしら。なるほどね。My father's very tall and very handsome, with a very English strong voice, and he has a wonderful laugh, and he's funny. Let me think. Very strict. とっても大きな方なんで、とっても素晴らしい声があるんですけれども、愉快なところもある、本当に典型的なイギリス紳士なんですけれども、それから非常に厳しい厳格な人でもあります。
今まで聴いた音楽の中で、その一番思い出に残ってる曲、それから好きな曲、また今現在ね、一番気に入ってる曲。In your life, from maybe since your birth, maybe you must have had lots of I think hundreds of the music. But if we ask you to name one memorable song or the most favorite, the beloved song, or at this moment, if you have any the song you like the most, can you? Of mine or someone else's? Oh, yours. Of mine. Oh, I mean that's general. I mean, so the three. 3 songs? Probably the most memorable would be Honestly Love You, because it was a very, very special song that the first time I heard it, I knew it would be a successful song because it was just beautiful. Whether I found it now or 10 years ago, it would have been the same, but that song stands out in my memory. A favourite song of mine, I have so many. One that is a particular favourite of mine that not terribly many people know, but I think in Japan it was quite popular a long time ago, was Pony Ride, which is off an album of mine, but Pony Ride. it's a very unusual song, but I've always liked it. And one that I like now. Did you say that as the time goes by? You didn't say that. No. No. Do you want me to say that? No, I thought you said that. No, that's a favourite old song. Pony Ride. Yeah. I love all old songs. There are so many songs that I do like. If you want me to pick something off the charts right now, I can do that. Yeah, well, you can name anyone. I mean, if Anyone. today, I mean. Today, okay. Foreigner. Foreigner. I've been waiting for a girl like you. I've I been like that waiting. one. 最も思い出に残ってる歌っていうのは「I Honestly Love You」彼女自身ですけど、これは自分にこうきっかけを与えてくれた曲ですので、これはだいぶ前に聴いたんですけど、もし今聴いても絶対好きになる、私に一番大切になっていくような歌だと思います。ですからこの「I Honestly Love You」って彼女が歌ってヒットした歌ですけども、曲ですけど、これが最も思い出に残る曲です。それから好きな曲、一番好きな曲、いつでも好きな曲っていうのはひょっとして皆さんご存知ないかもしれませんけど、ポニーライドっていうのが曲があるんだそうですけど、これが一番気に入ってる曲なんです。それから今気に入ってる曲はフォーリナーの I've been waiting for a girl like you という多分放題がついてると思いますけれども、今チャートのだいぶ上にありますけれども、スペシャルプログラム。デビューの時からですね、今も一緒に仕事をしたりしておりますベテランポップシンガーのクリフ・リチャードについて。Well, we understand you've been working closely with a veteran pop singer. We shouldn't say maybe veteran, but Cliff Richard. And do you have any comment on him? Because we understand you've been working very closely since your debut. Well, in the very beginning, before I had my first hit record, I used to do vocal backing for Cliff, ooh and ah behind him. And I think one of the first tours we did was in Japan. And then in 1971, he had me on his television show. And I had my first hit record, and then I was on his show regularly. So I learnt a lot from him. I toured with him for a few years, and I recorded with him. And he was a big help and a great influence on me in the beginning. 私一番初め何を隠しましょう、彼の後ろで歌ってた人間なんですけれども、ですから彼と一緒にずっと仕事する機会がありまして、特に1971年彼のテレビの番組で彼女の初めてのヒットが出たらしいんで、ですから日本に来た時も彼女はそれが一番初め日本に来た時になるわけですけど、その時もクリフと一緒に来て、そのクリフのコンサートの後ろで歌ってまして、そういうことで私はクリフからいろんなことを学んでおります。ですから私がヒットが出るまで彼と一緒に仕事をさせていただいたということで、彼は恩師みたいなもんです。I think he's a wonderful singer and very professional, and I learnt a lot from just watching him. 彼はもちろん素晴らしい歌い手ですよ。それからもうプロですと。それからただ彼を見てるだけでもいろんなことを学ぶことができます。
さて映画で共演しましたジョン・トラボルタについてお話聞きたいんですけども、彼はどういう男性なのか。 Would you like to know a little about John Travolta because we don't know him personally? So, would you tell us what kind of man he is? And well, that's the first question. Okay. We have another question on John Travolta. He's a very gentle, quiet, but very funny man. Very sensitive and compassionate. Very talented and very intelligent, but has to get to know you well before he really. He's not a what's the word? He's not star-like at all. He's a very nice person. Is it or shy or reserved? He would strike you as shy initially, but he's not really. いろんなことを言ったんですが、彼は非常にいい男で、おとなしくてジェントルであるし、それからおかしなファニーな、それで知的であるし、それからまたちょっととっつきにくいっていうか、初めはなかなか彼を知るまでは大変らしいんですが、一度知っちゃったら非常にやりやすい人らしいんですけども、それからもちろんタレントに富んだ非常にそういう才能の豊富な方だそうです。またテレビのスペシャル番組で彼と共演したそうなんですけども。 Have you done the TV special with John Travolta? No, we did a Merv Griffin show. Do you get that here, Tokyo? No. No, we did that, and we did a program, anti-drug program together. But it was just talking. There was no music. We are looking for a film, and he thinks maybe he has a story. So I'm keeping my fingers crossed for next year. テレビのスペシャルじゃございませんで、それでマーブ・グリフィス賞って多分日本には来てないんじゃないでしょうかとおっしゃってますけども、それはトークショーで、いわゆるアンティドラッグ、薬をやめましょうというようなテーマで、彼と一緒に出演しておしゃべりをしたんだそうですけど、なんか音楽的なそのスペシャルではありませんでした。ですけど彼はなんか温めてるいいものがあるらしいんで、そのうちやりましょうねって言ってるんで、お互いに向こうでいうこういうふうにしてみましょうっていうのは指をこういうふうにしてみましょうっていうのは期待し続けましょうっていう意味なんですけど、ですから彼女は今そうやってたんです、今期待して待ってるんだそうです。なるほど。それじゃあ今度はアンディ・ギブともデュエットをしておりますけども、彼はどういうJohn Travolta and on the other occasion you I think worked with Andy Gibb. I think you did a duet. Yes, we did. And we'd like to know about him as well. Andy? Yes. I've known him a long time. Well, just prior to when he had his big success. He's a really nice young man. How it began was that we did a UNICEF concert, Gift of Song, in New York. It's a United Nations. Yeah. And it was a charity program. So, and they asked us would we do a song together, and we did the song, and it was so popular on that concert that they suggested we record it, and that's how Rest Your Love on Me and I Can't Help It are the two songs we did. And he's been on two of my television specials. アンディ・ギブさんとは昔からよく個人的に知ってる人なんだそうです。彼自身、アンディ・ギブとして大変成功してる人なんですけれども、どうして2人がデュエットをするようになったきっかけっていうのは、ユニセフの国連のなんかチャリティーの、ありましたね。あの時に一緒にやったんで、その時意外と受けちゃったんで、周りっていうかみんなが2人でやったらっていうのがきっかけでやるようになったんです。それがあの時の発端だそうですけれども、彼自身私の2つテレビのスペシャルやったんですけど出演してくださったりして、そんな関係だそうです。なるほど。それではオリビア・ニュートン・ジョンのデュエットの曲を3曲続けて、まずはクリフ・リチャードと恋の予感、そしてジョン・トラボルタ愛のデュエット、アンディ・ギブは愛は微笑みの中に、そして来年公開されるカンガルー、映画の方は前からやりたかったのかどうか、そしてまた映画に出演してステージとは違った感激、あるいは同じなのかどうか。Well, recent years you've been devoting yourself in a lot in movie. For example, Xanadu, Grease,
or maybe next year, you're going to do the kangaroo. I mean, this year I you're going to hope do the so. kangaroo. Next year. This year, year, right. kangaroo. That's right. And we want to know whether you wanted to do the movie always. And I'm sure you like a movie, but from the movie business, can you get this kind of same excitement or same satisfaction as you're going to get from the stage? It's a very different kind of excitement because it's a delayed reaction. When you do a concert, you get immediate gratification, immediate applause, and you can't correct anything. That's it. Once you've made a film, if you make a mistake, it's there forever, and you have no way of changing it, and it takes maybe a year later for you to reap rewards. So I couldn't really compare them, but Grease will always be there for me to see and always have a memory of. It's a completely different medium. I enjoy both things for different reasons. 最後の方の質問かと思いますが、2つ目の方だと思いますけども、はい、そのステージとその映画なんですけども、ステージの方でやりますとすぐにお客様の反応が来ますんで、それが大変嬉しいことなんですけれども、映画の場合は結局その時はぶつ切れでやるもんですから、それぞれに対するその反応っていうのは彼女は分からないわけで、それが1年後だとか2年後にならないとお客様からそういう反応が来ないわけです。それからステージですと間違えたりするともう直すことができるわけです。まあごめんなさいっていうか直すことができるんですけど、映画だともし間違ってやっちゃいます。もちろん間違ってやれば直すことはできますけど、映画の場合もし間違ったままそのまま映画になってしまいますと、あとの後々までその間違ったままでいますし、そういうことで両方違った意味でこう良さがあると思います。So the first question was, did you always want to do the I've left that movie? one out. It was such a long time ago. I think I always dreamt of it, but it wasn't a forethought in my mind. It was something I'd like to have done, but I knew I had to wait till the right opportunity. There had been opportunities before Grease, but that was really the only one I thought was right for me. もちろんごめんなさい、初めの質問忘れちゃいましたって言ってるんですけど、いつもやりたかったんですけど、やっぱり皆さんが夢見るように私もずっと夢見てて、そのうちと思ってましたけど、起こったことが私に最大っていうか最高の時期に起こったということで、今も感謝してます。ただグリースの前にもなんか映画やらないかっていうことがお話あったらしいんですけども、グリースっていうことで彼女は映画界に入ってたわけですが、それがいつも私の、最初の方のお答えでしたけども、グリースっていうことは私にいつもこう思い出として一生残っていくもんで、いい時期に起こって私は嬉しく思っています。さて、オリビアさんはですね、今まで映画と歌やってますけども、それ以外に今後やりたいこと。You've been very successful in the movie and singing business, but beside that, do you have anything else to do? Would you like to do? Yes, I would like to maybe go on the other side, produce, get involved in production side of something. And I'm thinking of starting another business which is not involved in show business, but I haven't really decided what that will be at the moment, but that's what I'd like to do for my old age. やりたいことはあるんですけど、今までは映画でも歌でもですね、出演をする方でやってたんですけど、今度は向こう側って申しますのは、今度制作側に立ってやりたいなと、ですから制作するプロデューサーですからね、プロモーションっていうかプロダクションですねの方をやってみたいということと、それから全然そのショービジネスと関係のないなんか仕事をしたいんですけど、何にしたらいいかなというのはまだちょっと注模索なんですけども、何か分かりませんけど何かをやってみたいなと思ってます。なるほど。でも多分もっと年取ってからですよ。さて今後、コンサートツアー特に日本でしてほしいなと思うんですが、予定はどうなんでしょうか。 Not only us, but everybody here is really looking forward to having you on stage. Do you have any plan to do that? No, not at the moment. We really want you to do the concert. Oh, thank you. Well, if I do a concert, I'll probably come here, but I haven't decided to do it yet. コンサートは今ちょっとお休みをさせていただいてましてですね、今予定はないんですよ。ですけども
まあ、日本の皆さんみんな待っててくださるんでしたら、もしそれをやるということになれば真っ先に日本に飛んでいきたいと思う。ただ今の時点ではいつどういう形でやるっていうような具体的な計画は今のところございません。それはもうマネージャーを叩いてぜひ実現してほしいという感じもしますけど。 So maybe you have to push your manager or Oh yeah, maybe it would really manager be has to difficult push for you. me. まあマネージャーをこう押すっていうのは非常に難しいことですけど。See, what has been great about doing films is that I am visible in these different countries without having to actually go there. And also, for my new album, I've just made a video cassette of every song. So that way also people can see me. If they want to go buy it, they can anyway, without having to go to each country. 映画の一つのいいことはですね、そこの国に行かずして皆さんに見ていただけるということで、いくつかやった映画で皆さんに接せられたんじゃないかと思います。特に今度のフィジカルでは全てのタイトルにビデオを作りましてですね、はい、ビデオカセットで発売されますので、そういうことで皆さんに、コンサートではちょっとの間見ていただけることがないかもしれませんけど、そういう別の形で皆さんには見ていただけるんじゃないかと思ってます。なるほど。それではラブインジャパンからカントリーロードそよ風の誘惑。さて今度は約3年ぶりにですね発表されましたニューアルバムフィジカル、日本では虹色の扉という、これもう世界中で大ヒットしておりますけども、このオリビアさん自身がですねアルバムの中で曲を作ったりしてますけども、アルバムに収める曲というのは自分で選曲するのか、それとそのアルバムを制作するにあたってどのぐらい自分自身が参加しているのか。 Now we are talking about your current album, Physical, and again this is the first album in 3 years, 4 years. I mean 4 years. Oh, for you. I think, when was, and since Totally Hot, so Totally it's, Hot I think 3 yeah. years. So we all like this album, and we'd like to know a little bit more about the Physical. And I think you wrote some material for this. One, and we'd like to know who has the rights, or who has the most words to pick the numbers for the album, and if somebody else, and if you don't have much to do that, I mean, how much in production, how much that you involved for the production side? John Farrar is my producer, and he and I choose all the songs. He listens to a lot of songs, and I listen to a lot of songs, and then we sit together and decide which ones we both like. Plus, I wrote a song, and he wrote a number of songs for the album, which I liked. So that is the first process. Then we set the key, and John goes into the studio and puts down a rhythm track, and I put a rough vocal on that, and then from there he starts to fill in around what I have done. And at that stage I listen and say if I like something or I don't like something, or if I think something should be added or taken out. But John, I trust him completely, and we have luckily integrating taste, so I always know that what he does will be right for what we do. So after I've done my vocal and my vocal group, it's up to him, and then I listen to the almost finished product and tell him if I'm happy or not happy with it. アルバム制作にあたって、大体曲選びをしますのは私とプロデューサーのジョン・ファーラーさんですけれども、まず曲選びは彼は彼自身でいろんな曲を私も曲をいろんな曲を聴いて、どれを今度取り上げようかっていうんで2人で持ち寄って決めるのが大体の初期のプロセスだそうです。で第2段階としてはその2人でスタジオなどに行ってその音を少し作ってみようということで、リズムのあたりをジョンがいろいろと作ってくださって、リズムで私はそれにかぶせてラフなボーカルをつけて、でまた聴いてみてどうだろうかということで、気に入らなきゃそこから落っことしていくらしいんですけど、気に入ったものをだんだんそれを成長させていくわけですけど、私とジョン・ファーラーは非常に好みが似てるっていうか、いつも音楽に関しては
かなり意見が一致するもんですから、私は彼にもう全般の信頼を置いてるんだそうで、彼がやることは間違いないと思ってますから、最終の方はもうかなり彼に任してしまうんで、彼がこういうふうにするよって言ってることをくれたことには私も大体そうしましょうということで、2人で、プロデューサーと2人で一緒にやるというのが、今までやってきたやり方です。なるほど。さて、ハードワークのね、大変疲れた時だとか、それからなんか、いろんなことを自分自身起きて、落ち込んだ時、そういった時に自分を高揚させるためにはどういうふうにして対処しているのか。 When you are really tired of doing something or anything, or if you're really down or gets lonely, how do you cope, or how do you get out that kind of situation? I usually play with my dogs, or go for a walk with my dogs, or ride my horse, because with animals I feel the most at ease and the most comfortable, and they always bring me out of it. そういうなんかこう寂しかったり自分がこう落ち込んじゃった時は犬を連れて散歩したり馬に乗ったりするのが非常に動物というから彼女うまくいってるらしいんで、そういう時が一番こう心がなんですか、休まるんで、はっきりと動物と戯れてそういうこう沈んだとこから自分を脱するんだそうです。それではニューアルバム虹色の扉から3曲、ランドスライド、あなたにフォーリング、愛のプロミスはオリビア自身に DJ をやってもらいましょうかね。お願いします。This song I recorded for the movie Xanadu, and it was written for me by Jeff Lynne of the Electric Light Orchestra, and the song is called Xanadu, and I had to go to Hamburg to record this song. I flew over for one day and flew out again. I hope you like it. I was recently in Europe doing a 4-week tour, and while I was on this tour I was introduced to a new group who I hadn't heard before, and I like them very much, so I'd like to introduce you to them. They're called Loverboy, and the song is Turn Me Loose. This song is also off my new physical album. It was written for me by Barry Gibb, and the way I got this song out of him was that I was at the Grammys in New York last year, and Barry was also at the Grammys, and I asked him would he write me a song for the show, and about 3 weeks later I received it. Luckily for me, it's called Carried Away. You never told me loving you could. This next gentleman is a fantastic musician, and I don't know if you're familiar with him in Japan, but he's one of my favourites. His name is Ronnie Laws. なかなかの名調子のオリビアでございましたけどね、自分の曲紹介やはり照れるんですね。照れ笑いなんかしたりして可愛い感じがしましたけども、どうもありがとう。 Thank you very much。日本のマスコミもいろいろと発達しておりまして、いろいろと海の向こうからいろんなニュースが入ってきますけども、オリビアさんがいろいろ誰かと恋をしてるとか別れたとかいろいろとありますけども、そのご自身の恋愛観といいますかね、恋愛についてはどのように。 Surprisingly, we have a splendid mass communication here, the media people. So the things happening today in America, that comes maybe later this evening. So we can know that Olivia is doing something in America. Maybe next day we know what you've been doing, you were doing in America. So maybe our people is really watching you. But, what about your love? I mean, what is I was waiting for you. your opinion or thought of love? My feeling of love? I think it's wonderful. Everyone should be in love. 恋っていうのは絶対素晴らしいことで、恋っていう感情をやっぱり全ての人が持つべきです。初恋はいつでした？ When was your when was your first love? I think when I was about 9, I probably had a crush on one of the boys in school, and then when I was about 10, I had a crush on. I was in a university play because I lived in university, and the man that played Jesus, I had a big crush on him for about a year. I think I believed he was. I think that was my first, but my first you were real talking about love. the same guy? No, No, no. And my first you have real a love two- was 15.
So you have a two first loves, right? Yeah, but they were crushes. My first love was 15. 9つの時ですね、同じクラスの子にちょっと片思いというか、思い寄せてました、それから10歳の時ですね、もう一つなんか大学の校内に住んでたんですかね、それでそこの劇をやってそのキリストの役を演じた人がですね、あたかも彼がキリストに見えたなんかようなですから初恋が2つあるんですけど、9つと10の時にあるんだそうですけど、それなんですか、ほのかなものらしいんですけど、実際の恋は15歳の時にしました。どんなタイプの男性が好きなんですか？ What type of the guy do you like? Oh. That's a difficult question. I don't think you could pin it down to a type, but Yeah. I like someone who has a good sense of humour, who is kind, thoughtful, adventurous, energetic. Just to name a few. ちょっとタイプにこうするっていうのは難しいんですけどね、やっぱり感慨深い、思慮深い、それから親切であること、それから、ユーモアのセンスに長けてること、それから冒険心に富んでること、それからエネルギッシュな人、そんなところです。大変でございますね。よく恋愛する男性と結婚する男性は違うなんて言うけども、結婚観についてはどうですかね。 I don't know whether it is true in your country or not, but here in Japan, and we say we have two kinds of thought in love: the guy to love and the guy to marry. Oh, really? Do you have that kind of thought? Or No, I think- what is your general thought, I didn't feeling know to the that. Is that marriage? true? Marriage. I think they should That's- be the same thing. I see. Yeah, should be. Yeah. そのやっぱ2つこの愛するための男性とそれから結婚するためそんなのあるんですかって、絶対それは一つである、愛する人とやっぱり結婚するというんで、やっぱりそれは一つであるべきです。What is your feeling about Is that true? Yeah. Well, sometime, Sometimes? yeah. Oh, no, I think I couldn't marry someone I didn't love. No way. 本当にそうなんですかって日本じゃその最近多いです、そういう女性が日本は。私はやっぱり絶対愛情のない人と結婚なんかできないわとおっしゃってます、どういう結婚にね夢を持ってらっしゃるのか。 What kind of a marriage life you are dreaming of? I haven't got married yet because I want only to marry once. So I figure if I wait long enough, I'll be so old and I'll be able to get married once. So I would like to get married for me now. Really, I want to make sure that the man is the right father for my children because I want that to be the reason for marriage. I just want a tranquil, good companionship. 私は絶対生涯に一度の結婚で終えたいので、絶対間違いがないようにって今慎重でこの年になっちゃったんですけどっておっしゃって笑ってらっしゃったんですけども、やっぱり一緒にいるわけですから良い伴侶、それから良いお父さん、自分の子供に、なってほしいということで、それグッドカンパニオンって言ってましたけども、やっぱりその和やかな交わりがある、そういう家庭を私は夢見ています。はい、なるほど。日本人の男性なんていかがですかね。 What about the Japanese guy? They couldn't I be think the they're right very person. nice. They're very nice. I do have a boyfriend right now, so he mightn't like that if I say that. Oh, I see. 日本の男性は大変素敵なんですけど、私は今ちょっと恋をしてるんで、その人にですね、日本の人がすごくいいわって言っちゃうと、その人に非常に悪いことになりますから、はい、日本の男性素敵だわというところでとどめさせてください。なるほど。出ましたね、ついに。さて今度はですね、ウーマンリブについてちょっと。 What about your feeling about the women's liberation? I believe that women should have equal pay for equal work. I believe in all the things, the basic things that women's liberation stands for. I agree with. I just think there are certain women who are the leaders of this, who have given it
maybe a bad name where it shouldn't really have one, but I think people who are pioneers in any direction are always a little more aggressive because they have to be to get their point across. But I think that women we are equal, and there's no reason why they shouldn't be treated that way. 私は原則的には男性と女性が平等であるべきだという、そういうのを信じております。ですから同じような給料をもらうべきです。それで同じように働くべきだと思います。でこのウーマンリブということを始められた方が、多少のこれ新しい分野ですから、いつでもその開拓者っていうのはそういう多少はこうなんですかね、アグレッシブでやらなければ皆さんからその注目を得ないんで、きっとああいうやり方をしたと思いますけれども、底辺に流れる考え方としては全く私は賛成なんです。ただやり方という問題とその初期の頃のやり方ということに関してはちょっと疑問を感じてるんじゃないかと思いますけど、やっぱりやらざるを得なかったんじゃないかと。やっぱりそういうふうに開拓者っていうのはいつもああいうふうなやり方をするんですけども、考え方としては私は全く同調します。I mean, I always have believed that man is physically in some ways stronger, so therefore courtesies to women from men will always, I think, should always remain, opening doors and the nice things. And women do things for men also. So I think those things should remain, but we're still equal. やっぱり男と女は絶対に平等だそうです。ですけれども、やっぱり男の人はですね、肉体的に言えばやっぱり女の人より強いんですから、男の人から女の人にその親切っていうことはやっぱりすべきだと、礼儀っていう、だからドアを開けてあげたいですね。で、女の人だってやっぱ男の人に随分してあげることがありますから、そういうのは絶対そのイコールっていうことはしないということじゃなくて、そういうことは絶対後々まで残るべきであって、それはその今言ってることとはちょっと違うんだと思いますけれども、そういう特徴ということは絶対残さなくちゃいけないと思います。なるほど。Move on Me オリビア・ニュートン・ジョン。お別れはこの曲です。 Goodbye Again。今日はいろんなことをやっていただきましたけども、でも僕ら本当にぜひ日本でステージを見たいんで、これまた重ねてお願いしたいんです。Of course, you said you don't have an immediate plan to do any concert here, but we really want you to do that concert here, so please think about that. Thank you. 今日はどうもありがとうございました。 Thank you for your coming, all of you. Thank you Thank very you very much. much. 明日を作る技術の東芝がお送りいたしました東芝サンデーミュージック、お別れです。お相手は陣太郎でした。それじゃあまた来週。